Jakhong po chiklo niphai 4 arni, arni kangsam porphai 7 apor malom Dokmoka Police Station keparlo Langhin Ethi tovar kachetong along four lane atovarpi along truck lapen bike ahir kangtang ra kachetong ajok adim along amat bang kethom atum apran kedam nang. Birta ketok bom apor ahut kepangthek pon ateng ke bike ihumvet along bangphli si kachethap lapen tenta khanan pensi kevang. Bonta kopai kelang ajok Langhin four lane atovarpi tovar krongthom kachetok along menmen ihum atruck kepachat thektik pen kepatong angphir ajok bang kethom abangphu atum adim along amatsi apran dam nangjuilo. Lapen inut abang ke menmen kechonphir ajok apran jok ponlo pusi birta ripdunlong. Pherangke atum birta keripdunlong ahut ateng ke AS09H6581 abike along kachethap pen apran kedam atum amen lake Raido Muchahary asarpi amen, Rima Muchahary, Ritik Basumatary asar Bruna amen, Raju Basumatary lapen Nayanjit Dentakhat asor pusi pangthek pon. Kithilo atum lake inut ke Bengali lapen banghini ke Boro pusi police atum pen pangthek ponlo. Kepatong phit dangkre ni atruck anumber lake AS06BC6467 henlo. Non amat truck lapen driver lapen bike lapen apran kedamjui bang kethom atum aphan Dokmoka police atum si cheparideng pon-etlo pusi birta ripdunlong. Deithor Forest IB asai along Deithor Rongsali Development Committee, DRDC Risafol amei kangni pon. Jakhong po chiklo niphai 4 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Deithor Forest IB asai along Deithor Rongsali Development Committee, DRDC Risafol amei kangni pon. Bangso amei along Horison Terang pensi mei chari ponlo. Lapen ke Amaron Terang pensi mei kephalamthe than ponlo. Lasi DRDC committee ke aphrang kedamtang 2017 aningkan si labangso amei pathek ponlo. Sitame penang amonit atum abang ke voreng avarsai keklem abangphu atum si ke-onglo. Lasi nelitum Risafol nangkoklo puta President akimi Amaron Terang pen ningje pon. Lapen ke labangso committee ke nelitum jasemetpet abang ke raki kecho pen komatne mek langno no langno atum dokok pulote tongsekot pen kangsai dunji aphan ta nelitum cherok tok pensi kaike tame doji puta Amaron Terang pen ningje ponthu. Lapen ke Deithor Rongsali area malom school along tin tame nelitum mobile awareness padodamji. Athema non malom arta kechomek asomar mobile phone otkraipo, kalili kalanglang use tapo, kapori anat panungkuk titi puta President Amaron Terang pen rat atum aphan than pachini pon. Lapen ke lapu Deithor OC Bidut Bikash Borua pen ke Deithor Forest Beat Officer Lawrence Phangcho aphan ta pinpor lopi pajirdam. Labangso pinpor along jasemetpet kejongdun lake aron re pen sangti sand gravel, thengpi arlong tipi chalan kavepin pen kepon ke nelitum kroidunde pusi bangso alo along kejongdun. Lapen puthot Deithor Forest Beat Officer Lawrence Phangcho pen kachethakdun ateng ke nelitum forest akhei atum ke kaike sitame cheroktok pensi non amat ke sangti sand gravel abang ke tipi chelan dolap lapen ke thengpi abang ke non amat lapuson kepon abang ke ave pusi Beat Officer Lawrence Phangcho pen thanpon. Kaziranga pen nelitum apherangke Thomson Terang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Nanglitum labangso alo nelitum nangpi-et pen nanglitum ardi chenonde lapen keponbom, kanghu pen keponbom ahut nelitum longlok pen nepchek pen media athengno lapen rat athengno pidet lipung de laso adai abang ke dak Deithor Sub Forest Beat under Dolamara Range asaikhi atum lapen Deithor Police Station abangphu phi atum si adai cheni pu labangso alo ketok do. Lasi pini pen ke puthot akimi neli arpu deng-et pen keklem chengpon nang pu nangtum aphan ta choningri lapen pachini lapen chedon sarlo si ning theponlo. Lapen first time kevang hilang apor an abang ilitum kemesenji aphan chingvai sar pen keklemponji aphan ready lo, kaike first time. Bonsitame neli thek kipu kangtung abang ke je President Secretary klempo bo pu abang kalidet nai, lahin nangtum aphan choningrilo. Ilitum lapu-an ke-ong-u dak kali, ardi chepadojot nang aphan apotsi je ilitum kopima kasiksak kesung akam an asai amo an abang ilitum labangso a-committee mate ahem along kedo abang committee nangtum ilitum chingvai sar kali klempon anang lapen nanglitum sitame ilitum keklem inlang angdeng amokha ilitum WhatsApp group ingpu nang, laso group along kachipi ateng pen ilitum klempon nang lapen chedon sar pensi aling ta klempon nangji lapen klempon pusi nangtum aphan ta lamthe chechak pensi pini President kimi ahin pen lamthe paklangdun, la-an si paklangpon thek chalo, kardom. Bangso committee keseng pen apor abangke Rongsali Deithor, bangso Rongsali committee, labangso development committee along abangke arpu ke-enpon pen atum pen sami neli ningthelo je labangso committee pen non kedamtang akemesen athak ako non kevang sami ansi kepangtang pen mane rong rup pen nanglok lapen ke methang akhei pen nanglok lapen methang osomar methang korte pen sami kemeponji development abangke ilitum abangphutin sami matha ra nangpo lapen arpu ke-en pen ajok ilitum arpu ke-en jongjong abang kalidet nangpo. Abangphutin sami labangso arpu abang ne ke labangso arpu chot pen pusi lang masi ne chitudun thekthe pu abang kalidet nangpo. Non itum keklem tang kechun abangke mesen lo, report ateng pen 2017 pen abangke kejam mesen lo. Labangso kemesen pen ajok penang monit atum ke kachelar dolo. Lapuson adasi itum bang aphan kali methang pen kachelar pen ajok pensi ako anu kaprek aphan ako kachelar pen ajok abangke neli ahin pen sami labangso abangke ansi choningri thulo, ilitum klem rap pen lonang, dak rap pen lonang, labangso kachelar pen ajoksi monit atum methang a-ok avi apran mesen de bang aphan sami anu kaprek aphan sami ako kelang nangpon thekji aphan abangke ilitum ta nangpon nang pusi neli advisor pen sami labangso alam aputhak abangke neli ta chedondunlo lapen dengponlo, neliphan arpu nangkebak pen neli ta pini pen abangke nanglitum association along neli ta nangchi-un an pen nangbor-idunpo, methang arong aruk pen danglok angkang kipi along sami itum ta klempon rap pen nangdun rap pen nang pusi neli ahin pen kelangsi nangpachidun. Porhipon ikpo. Maiphu mane president abangke kedamtang 2017 aningkan ahut sami neli si dokok, puthot pini sami neliphansi arpu nangpekponlo, Amaron Terang president lo. Lapen vice president abangke akehai Konsing Hanse, alangli si vice president lo. Lapen first sami general secretary labangke Waisong Terang lo. Lapen first sami assistant general secretary labangke Trinath Teron lo. Lapen first sami publicity secretary Alom Singnar, lapen ako adunthu publicity secretary labangke Mahesh Ronghang. Lapen financial secretary Ajoy Rongpi, lapen adunthu ako financial secretary Tenson Teron, lapen organizing secretary Simon Hanse, Gabriel Terang, lapen Robinson Terang, lapen advisor ladak akesa adun do, akehai Dilison Lekthe, lapen Ramson Ronghang, lapen executive member Horison Terang, Durga Bahadur Chetri, Madhusudan Tokbi, Gulsan Tisso, Kohuru helo pini labangso amei sakul det dan puthot akimi abody nelitum aphai kachelongpon. Lasi labangso kapaporhiponji aphan, neliphan arpu nangpi pen neli porhi lapu-an si nelitum aphan pachinipon iklo, kardom. Sale. Lombu manu tu. To kehai. Pini nanglitum a-program aputhak thekthe neliphan pachini. To aphrangsi pini pherangke abitung aphan nelitum ahin pen akiro pilo. Lalo pini alamthe abangke ladak asingkrung lapuson thangta ave mane do ason lo sitame, Deithor Rangsali Development Committee kedamtang 2017 Arkoi kep arni nelitum labangso asong amahang patheklo. Labangso asong pen nelitum penang an ladak along sitame lapuson sai kapachunpon dolo. Laso angbong pen halaso ahut arpu kachebak pon do, bonsitame non abang alangtum upgradation abang dokoklo, halaso abangphu atum non labangso asong along kevang kevang un bonsitame akhelo dokok asonlo, lasi non pini abang nelitum puthot akimi a-committee kachebat ponthu. Labangso along nelimen Amoron Terang neliphansi puthot arpu kimi nangpek ponthulo. Lalo laso angbong pen dun maiphu abangke akehai Konsing Hanse alangliphansi arpu chepek ponlo. Lapen apar sitame kongchunbang General Secretary Waisong Terang, lapen apar sitame Assistant General Secretary labangke Teron Sangho lo, Priyanath, lapen apar sitame Advisor do, ladak nelitum Dilison Lekthe lapen Ramson Ronghang, anpar sitame Publicity Secretary Alom Singnar, Mahesh Ronghang, lapen apar sitame Organizing Secretary Probinson Terang, Simon Hanse, lapen Gabriel Terang pen chenglok penang an nelitum arpu chepek ponlo, lapen ahokpet alam abangke nelitum labangso a-committee ahin pen rat aphan message kipi kangtung lalo, labangso a-committee nelitum along along je sub branch sengni lapuson kali, bonsitame nelitum a-motive mate nelitum akemang ke lalo, labangso Deithor Rangsali Development Committee kedamtang Deithor angkangpi along phere meme raki kecho ahormu pen sitame labangso asong mate a-committee pensi nelitum penang an than mum pare pensi riso ejang atum aphan aning pachiri pen nelitum klem pon tanglo, lapen nelitum chun achunlo. Lason thakthaksi halaso keklem kemesen ason thakthaksi pini nelitum simi ke-en asonsi nelitum pini labangso amei along arpu chebak-et pen sitame labangso aphuthak si chingvai ponlo. Je kevangjilang apor sitame nelitum keklem ponji aphan, lapen apar sitame non arta kave abangphu atum sepalat mate Android mobile cell phone ke-en alanglitum merit demerit ke-en nangji, kosonsi labangso a-mobile ke-en nangji, kosonsi laso mobile ke-en nangne ma, labangso a-system amukhar sitame nelitum prapjin pen Deithor Rangsali Development Committee ahin pen sitame labangso alam student atum aphan nelitum than pachini dam aphan nelitum pini labangso resolution chen ponlo. Anpar sitame isi abangke pini nelitum labangso amei along arpu chebak-et pen tongsekot arpu ke-en pon ke lalo. Deithor angkang pu alam kali, penang an dobang sitame nelitum ke labangso committee ke ladak along apharman aphansi nelitum kachesong binang masi non abang nelitum Deithor Rangsali aphansi ardi en ponlo. Nelitum non labangso non mei jutdet pen aphi lo nelitum Deithor Police Station lapen Deithor Sub Forest Beat under Dolamara Range along sitame nelitum complaint letter isi pidamji je aron re pen thengpi kepon, aron re pen sangti kepon, aron re pen arlong kepon abangphu atum aphan khang nangji, labangso complaint letter nelitum ketok do, labangso alo sitame nelitum pajir damji, lapen anpar sitame keklem bom atum aphan sitame alanglitum matha nangji je non apor ilitum kopi koson situation ma lang pensi alangtum matha munthi pon nangji, lapen anpar sitame labangso akeklem abang ington ni labangso alo si nelitum pidam ponpo alanglitum aphan, lapen pini pen abangke nelitum puthot kedamtang keklem kemesen ason thakthaksi nelitum mesen pen labangso a-committee pen klem ponji pusi nelitum pen lamthe cheparai pen lapen cherai pon iklo. Do pu ta pupe, ave ta pupe, pon pon bomlo,